Nang sir. Kawai mate ko pepo. Than nai son son ni la. Ni pepo. Arleng na ko dang ni no si kamsang chi-i re. Kai lo, nang bang bang ni. Neta ko. Oh, ko. Son son ni alam chethan na, muti ko. Chethan. Ani sam le thang kang le. Hala, pinang atum nangpulo he. Aphu phli pu alam nangthan tap reri pusi, iphan nangpu. Ilitum aphan nangpu. Lasi halabangso aphu phli pu alam abang, mane ilitum ke dolor si kip kaningje mati dei. Lasi labangso aphu phli alamthe lapu la rat atum aphan nangli than paklar tha. Aphu phli pu ke, don atum, Karbi sulang dorat, kematha kesung alam. Ai, neli nur he. Neli non eboi apirthe kevang, tomo tomi la kadokave an angbong pen karjulong tang lapen non ili me kethekdun long tang angbong an. Ili Karbi akhei atum kamatha bidi kejut alam. Dei. Neli kamatha bidi kejut pu kepu dam adim abangke khei longri avedet. Labangso khei longri kedoji koson kopi pen keklem si kelongji ma. Laso kamatha dam hini ni kethom thom. Sonang dokoklo. Lasi neli mathalo neli kai angbong alam, neli kethekdun long, keklemdun long, ASDC. Dei. ASDC akai ahut isi kamatha arsikdun piklo. Jirlo pupe, phirlo pupe. Dei. Koposon si la kepehai nangji ma. Meeting kedam ko-an un-e, emethang akhi adat ko-an un-e. Non abang neli ta halabangso alam rat aphan kethan ta jutkoklo halabangso aphu. Isi akematha dam abang jutkoklo. Isi aphu lo. Oh, isi aphu lo. Ako matha tulo Congress vanglo, Congress akai abang ta mesen jibon pu, ko-an lone aphrang alam apot ako lar pusi non halabangso akai ke un-edetlo, cheplangpledetlo jo, non labangso Congress along pen isi Karbi atum thedung avarsai longji pu kethan thu ta neli ning ekdom hedi, nening aklong pen rong chongda chongdo tangka ta rong cholinlo. Dei. Hai ta hailo, hala ta parkrak ta avedetlo, halaso aphu ta isi aphu lo jutkoklo. Ako la non ta kopiji ma pu BJP along ta, la nelitum apirthe dhui si ke Congress har chitlang. BJP amen kepavangji aphan nelitum ko-an ne klemlo. Ne klemdet pen non ke lata asorkar kedo tahai mini seta la nelitum keklem chepiduk-vek atum aphan abangke rong along kethang ta nelitum ardeng nanglele-detlo. Ke ako to nanglele nang, lata chok thang alam ave. Seta ke non abang ke la jeman ahoi adoi aning vang, ning oi, ning duk, ning lak kachiru. Amekri anap atum saise lapen ako ili Karbi atum aphan eke otasar, itum Karbi atum aphan eke langselet. Jo, labangso ahir nangtang thula. Lale he. Sonthom matha damlo. Dei, sonthom ake, la phu thom abang ke neli phu along hedi. Kelut tanglo, kepar tanglo. Ansi non abang ke neli kamathaji abang ke jutkok koson la neli phu hedi. Athe jo non ha Meghalaya kedai punon, Nagaland punon. Dei. Lason ahoi adui ta non ke ekdom kaita aron amei. Aron amei. Lapen ili Karbi angbong ta ning isi nangkedode. Lalo he. Non kopisi ne keklem thulang ma, kamatha thulang ma pu non isi matha bom, non aphu matha thu bom ahut si phu phli nangchokdetlo. Lahai. Mane neli phu alam. Phu phli puke. Dei. Phu phli puke neli nangkethan abang ke lahelo. Mane aphu. Ha, labangso aphu phli pu neli Kamatha dam, ketot bi dam, keparsi jik ke neli hurit along. Hadak neli kamatha labangso kamatha dam karsi jik neli ning aklong pen hedi. Halabangso alam ha neli rilong si kamatha pen dak apot, lasi nanglitum aphan nangpon lo. Lahelo. Lasi ining donopik, lapen ining ta oipik, alam lalo he. Pensi ke ining ta kejangje ta, alo ahut pen ahut dokok ri tilo. Ta ning jangje athai ave, neli kelonglele nang, khei longri le mesen pulote, lahelo. Ning kangsam. Hai. Ko neli ke aphu phli pulo ne. Avelo na, na sa aphu phli. Hadak do nangdun noi pulo neli ke nangdun relo. Ako non li Karbi kur phora ke kalang lo, phu phli lo me hai. Alam abang ke ASDC, Congress, BJP. Ako non kamatha bom. Non APHLC. Neli lahai chini, ta non kamatha bom neli phu. Lason phli aphansi mane party phli aphansi phu phli nangli kejom dam. APHLC ke abhut ta hai hi lang lapen council chari de lang mat ko, lasi non kevangji ko, pilo lo bu kamatha bang non. Mane la ke phu phli chok dam. Non kamatha thu bom lo mati. Lalo me hai. Alam na ke. Neli ke. Ako neli det de. Ta dok kave ta matha lo. Kopi aphansi la longri lam chinine, longpa lam chinine, khei lam chinine, jati jabor chinine atum ke matha ta thekthe lo. La, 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 la. Seta la kachini atum an ke non ta kamatha karsik jit jalo. Alam ke. Seta eso non neli ning arong atomon do. Ning arong atomon. Ili Karbi Recho non helang kelong. Dei, non helang kachiba, non kedobom arecho abang. Alangli khei lam chini la. Oh. Dei. Khei longri lam chini. Apotsi alangli amethang asomar along chihumri dam. Oh. Non dambomlo. Oh. Lapen laso akam ateng pulote mepiklo, recho kamatha dam ta, ili Karbi Recho hai dei. Anani arecho atum ke, recho do puta klangkle mati ko. Klangkle. Ke non ke klang ke klang cholang lang ke klem akam pinak lo. Mesen lo. Labang ning arong lo. Seta badu asong le nang council chari seta Karbi Recho pudet te kroi nangji, klemtu pute klem pivek nangji. Lalo. Neli pudamji abang ke. Athema recho. Recho, recho alam dolang. Ente arecho, ili recho batali de buko. Avele, avele. Recho alam en ise de pute lake. Nang jong he political ba nang he thong ke ta recho alam kroi nang. Recho alam kroivek nangpo. Athema recho si kethe ke. Lalo. Dei. Oh, laso alam. Political nung le kethe lilo. Kali ke lagi. Recho si kethe ke. Pala guardian nangpo. Recho alam kroivek nang. Ahok lo lake. Mai, lapu hello. Oh, to neli ke aphu. Neli inut kachomat longtang, kachomat tang apot ta ateng neli lang puta lake non. Kedo thuji koson ma pu alam neli. Neli ke aphu phli do pulo neli ke hasu ke nangdun relo. To non abang ke nangli. Lapu lo. Kethan pachini apot churu le. Ani bang to neli ke lasi study le. Khei longri na pasi keklarji ma. Cholo, aphu phli pu alam nangli rat aphan kethan. La, hello.